Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 21 tarík Epril 2024. Aijjar hóboror surhí. Ekká bosór Rohingyar hórtal Mok hátiyar dóijje dhái nosaibór. Hamasor zimmadar sófor Turkit, Folostinor uore soledde zulum bon goríbor. Arkan State decóttar ferecani landminor zulum. Indonesiar uinor far fuçonor zoriya házar maincór ferecani. Rohingyar freedom fighter ARSA r mehénnot, dec bidecór Rohingyar cúkuriya. Bangladecór hókumotor toiyari Bormar fulic militari wafes foóñsai dibar kucíc. British Amerikar fabonti Iranor uore Israelor hámla. Myanmar Arkan State ekká bosór IDP kemor bídittún militari kaunsilor dhái kúle 3500 uore foijjonto Rohingya ókkolore militarir modde hamot gola foribó buli hoi militarir torfóttun nam geramodde héndilla dómki ókkol digiyé de hálot loina Rohingya ókkol dhoror hálotor modde asé de híyanor fúañtiyóna. Ekká fúañti asé de Rohingya ókkolore yó héndilla Mok hátiyar dóijje dhái ere nosai buli hoi Rohingya ókkolore bola zuri militarir torfóttun sainbord dóraina hórtal goráiye de híyanor modde Rohingya ókkol beca beci dhoror hálotor modde tákile yó héndilla kessú Rohingya ókkole mojbur óiyona hórtal ókkol gorá forer buli yó Arkanor bídittún Arkan Times or modde ekká fottor fóttun ekzone hoiyé. Héndilla Butidong cóoror elakar modde Mok hátiyar dóijje dhái edde militari kaunsilor loráir dormiyanor modde héndilla Tindong hóde elaka híyanor modde lorái beca beci ónor zoriya Mok hátiyar dóijje dhái ókkole Rohingyar uore yó beca beci hámla de héndilla fara ókkolor modde goilto nodedde híyanor fúañtiyóna. Héndilla Rohingyar freedom fighter or torfóttu yó Mok hátiyar dóijje dhái loiyóna mukabela ókkol óiye de héndilla hálotot dehá giyé buli yó faijja maincé yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Folostin Gaza Hamasor zimmadar Mister Ismail Turkir rajdán Estambulor modde sófor goijjé de ibá Turkir president Erdogan loi dola óiyona muúmikká Folostinor uore soledde zulumore bon goríbolla de héndilla Israelor hókumotore saf dibolla de Turkir president Erdoganor torfóttun muúmikká zan táke foijjonto Folostinor de Hamasore modot gorí zaibo buli yó Turkir presidentor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtiyóna. Israelor torfóttun Folostinor uore genocide goríyona 30,000 uore foijjonto manúic mari félaiye de mabelar uore tahkikat gorí muúmikká moddima kúlibolla de héndilla International Criminal Court, ICC r torfóttu yó muúmikká Israele Folostinor uore genocide de kom fúrai de karwai goijjé de ibá 30,000 uore foijjonto Folostini moot óiye de híyanor modde Israelor Prime Minister Netanyahu de Israelor hókumotor Defense Minister de héndilla presidentore dóribolla buli ICC r torfóttun báfa sinta gorér buli yó hoiyé. Yián óiye de ICC Turkey report. Myanmar Arkan State or bútore beca beci cóor ókkolor modde héndilla Rohingya de oinno minority ókkol landminor fuçonor zoriya beca beci Rohingya ókkolor de oinno koum ókkolor zanotte héndilla mal doulot ókkolor luksan ói aiyér buli yó Arkanor bídittún ferecanir sáte dec bidecore aros goijjé. Héndilla landmine buwai aijjé de hálotor modde beca beci iskulla fuain de héndilla guru sora de fuain de murar modde zade ham horosor manúic ókkololla buli landminor zoriya luksan ódde yiánor modde beca beci manúic ókkolor hát théng hári zar goijjé híyanor fúañtiyóna. Arkanor bútore Mongdo, Butidong, Rasidong, Ekka, héndilla Mamra de Chokto, Pokto, héndilla aró beca beci cóor ókkolor modde héndilla fulic militari de Mok hátiyar dóijje dhaiyór elaka asé de zaga hínor modde manúic ókkolore húciyarir sáte aza goríbolla de nozaibólla húciyari goijjé de híyanor fúañti na. Zaga hínor compound or bútore landmine boiyé de héndilla halotot asé buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar Report. Indonesiar cóor Sulawesi hóde zaga híyanor diyam modé volcano oinor far fúçonor zoriya zaga híyanor atarafor manúic 11,000or uore foijjonto zoldi lara foijjé buliyó Indonesiar hókumotor ministrir torfóttun elan goijjé. Héndilla Indonesiar bútore bosóra bosóri oinor far de héndilla tsunamir hálot mukabela zoriya Indonesiar modé decóitta ókkolottún gór bari loi táka loiyóna beca beci luksan loi mukabela gorá foredde híyanor fúañtiyóna oinor far volcano fúitte de híba usolor modé 4,500 foijjonto fit usol buliyó Indonesiar hókumotor torfóttun hoiyé. Muúmikká héndilla tsunami tuwán óibo de alamot dehá zadde híyanor fúañtiyóna volcano oinor far fúçonor zoriya dúañr de gesor zoriya beca beci manúic ókkolottún luksan de biyaram loiyó mukabela gorá forer buliyó hoiyé. Yián óiye de Indonesia CNN Report. Myanmar Arakan State or bútottún lamba thaim foijjonto genocide ottún mukabela gorí bordac gorí no fariyóna nizor hók edde nizor right ore faibolla buli self defense gorí aiyédde zibá Rohingya Freedom Fighter, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA torfóttun héndilla beca beci Bormar zalem hókumot edde héndilla beca beci kessú Mog hátiyar dóijjore daik loi héndilla Rohingyar bútottún koum loiyóna goddari gorí aiyédde hítarar loiyó beca beci zaga ókkol edde héndilla cóor ókkolor modé larái mukabela gorá foredde híyanor fúañtiyóna alhamdulillah Rohingyar freedom fighter beca beci zaga ókkolor modé zita asé de híyanor fúañtiyóna héndilla Rohingyar freedom fighter or uoreyó Arakanor bútottún beca beci Rohingya ókkole murubbi ókkole cúkuriya gán adai goijjé de híyan Arakan Times or modé aros goijjé de híyanor fúañtiyóna Rohingyar freedom fighter de Arakanor bútore asé de maa boinain faijje decóitta ókkol zulumottú azad óiyóna nizor hók edde nizor cánti wafes faibolla buli duar aros goijjé. Yián óiye de ARSA report. Myanmar Arakan State or bútore military council edde Mog hátiyar dóijjore daiyór larái din bodin bari aiyédde hálot loiyóna héndilla Bormar fulic military ókkol larái modé háriyóna héndilla nizor janoré basaibolla buli Bangladecor border ore cross gorí Bangladecot toitta sahara loiyé de héndilla fulic military 300 or hañsé foijjonto ehónor thaim or modé foóñsai de hítararé aiyédde April or 22 tarikor modé Bormar modé jaáñs loiyóna wafes foóñsai dibolla buli toiyarit loibo buliyó Bangladec Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor Foreign Minister Doctor Hasanor torfóttun elan goijjé. Héndilla fulic military ókkol Bangladecor modé sahara loiyé de ítararé Bangladecor hókumotor torfóttun dabi cúdde hána fina de cántir torof rakí Bormar modé wafes dibolla toiyarit loibo de híyanor fúañtiyóna muúmikká héndilla Bormar hókumot edde Bangladecor hókumot loiyóna razi robodor sáñte Arakanor bútore soledde mabelareyó hól goríbolla de Rohingyar mabelar uoreyó diyan diyóna zaibor mocora goríbor asé buliyó Bangladecor Foreign Minister torfóttun hoiyé. Yián óiye de Standard Report. Iranor Prime Minister Ibrahimor torfóttun Israelor uore drone loiyóna hámla goijjé de mabela loiyóna United States of America President Joe Biden edde British Prime Minister Rashir hókumotor torfóttun Iranor uore hámla goijjé de mabela loiyóna sanction pabondi lagaiyé de híyanor fúañtiyóna héndilla Iranoré hátiyar edde oinno saman ókkolor uore modot gorí aiyédde héndilla kompani 16war uore foijjonto pabondi lagaiyé de híyanor fúañtiyóna Amerika edde Britishor torfóttun muúmikká Iranor uore action edde muúmikká hámla goijjé de mabela yiánor uore zuab didde sáñza di zaibolla buli toiyarit loibo buliyó duni dece elan goijjé dé yíanor fúañti yó na. Héndilla RSA-r torfóttun Iranor uore Israelor torfóttun hámla nogoríbolla buliyó bitu decór torfóttun húciyari diyé dé asé. Mamela yíanor uore bitu decór torfóttun muúmikká mocora gorí zaibo dé héndilla hálot loina Iranor uore becá-becí luksán foóñse dé héndilla pabondi lagai zaibor asé buliyó hoiyé. Yían óiye dé US report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.